Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík, 8 mac, 2021, añí Nur Fattar Killa, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Ze bái ainde dekór, live fán share goró, behétor. Aijjar foila cúrut dui tin din fán hóbor no di. Alhamdulillah. Ehón endilla beci óiye, Nur Fattar Killa age goittó de ziínor héndilla hoiya loiya. Endilla beci óiye, fúnoiya, mani buzái doiya, Allah ye bekkúnore aró mazid goríbolla toufik douk. Age tañí ezzon accílam de, sinta accíl. Nurul Amin bái uiththíl, Nurul Amin bái asté gorí goli giyói, Allar loi giyói, Allah ye rahámot gorouk. Abke zaiyóre fottí gurufot ezzon duizon, alhamdulillah, Allah ye aró beci ók, háli sóiyi gán buzái di faribólla, sóiyi sóiyi buzibólla, koumi than hóikka asé, híkka mail óibolla, mail gorí faribólla, Allah ye kowot gorí douk bekkúnore. Amin. Mok bagi Ruáingare hamot golaibó, nosib hóraf niki, masi uggúa banar nosibot zaiyóre boiyór goi kiya. Mok bagiye Ruáingare hamot golaibó, en hoódde, añáráre ítara ki hoitó de? Kúwang Bangali. Ken? Añáráre hoitó de Kúwang Bangali. Aini ka professor Kúwang Bangali miyago sura louma wang pho thua khori pitare suge. Aijjar hotá óile sur gorí golibo de, sur gorí táikke de. Sur gorí goli táikke de Bangali ókkolore zodi hodin rosmi maincé decór citizenship zarar original, zarar namot city, hítara zodi añáráre fusár gore, iín kiyén hoilé zindi bosór ANP ola, ALP ola, aró hoto dóilla party asé Arkanor mazé. Bekkúne hoi aiccé de ki, hode Kúwang Bangali. Iín ki, zara live share gorór, jazakallah khair, bekkúnore cúkuriya. Añáráre ki dhaki aiccé de, hode Kúwang Bangali, sur gorí goliyóre decót boi táikke de, decót táikke de. Tóile héndilla nam añárar buwái diyé Kúwang Bangali. Aijja añáráre keéngoríyore Bangali hodúnore tui rosmi maincé hamot golabi? Foila question tor. Bekkúnottí lekón sa. Ze ze dóran zane, ze durot zane, ziyót zane, lekí faron sa. Keéngorí, hoçé lekón sa. Kúwang Bangali hoóde cis yían, añárar nam te yían ítara buwá gorai diyé, añára Ruáingga hoóir ítara Kúwang Bangali hoór. Aijja Musolman ókkole buli hoóiyoré tuáñra añáráre hamot golaiba en hoódde, yíanor uore gom gorí, gom gorí fikir goríyoré taráre juab don sa, zon foti foti. Iín ebbe zon foti foti juab diyoré, ze ziyót asé, fottí zonor Facebookot, wagaira wagaira mazé asé, maincór eçe oinno oinno koum ókkol guli táikke de asé. Héçe zottór mazé tuñí lekíba, tóile ítara cis yían faibó. Añárar nam Kúwang Bangali, añára keéngorí tuáñrar moti, tuáñra bozzat, Arkanor mazé añára cóñço zat, añára keéngorí tuáñrar moti hamot goliyum. Yían fusár goró. Yíanor mazé juab ki de, yar baade buzá zaibó. Ar e harir mazé dán hocer, kút hocer, kuñra hocer buzá zaibó. Yá zodi ene uzani guille ere diye fangori ore tará zan haçi diye, añára baáiyor uçir goi. 9000 maicca tará zan haçi diye, hoda añára baáiyor uçí tará eçe golir goi en hoi, hozzon goille goiya, aró hozzon nuinna muinna inor foto toto mari ore ikka tikka dekór de híno ada goilla. Tóile híinlla golor goi de óile, toi añárar ziyán nam asé, híyan ítara rait buli buzí ore buwa gorai dibo. Etolla añárattú cis híyanore mukammal buzí, taráttu fusár gorí lon sa. Añáráre ki nam diyóre gola bide tui tor hamot mazé, Kúwang Bangali. Yián fottí zonottí. Yián óiye de nizor ham óiye diya. Cis iínoré algaiyóre buzái dedde hítarar iín fúniba hotá. Híba zibá óibo ga hala dala nolager. Tuáñtte zorurot foijjé de cis yíanoré algaiyóre zudi honikiye buzái diye ekkán cis kendila ekkán zorurot foijjé, yián buzái diye halas. Yián íba manúic dami. Arekkán cis añáráttu 25 August aiyér, genocide or din. Hodin? 25 August. 25 August or mazé añára toiyari ki gorír? Kom se kom añáráre 23 August or lóta cúru goijjé. Rasidong, Nilambo haça, Bappo Tinjong haça, ar héndila hoto dóilla zagar mazé Ruáingga ókkolóre 23 August, 24 August, 22 August ottú lóta cúru goríyoré Ruáinggare haça sira cúru goijjé dé, thaim ín ehón soledde. Tóile añára bekkúne théliyoré loizai raikkí hodé añára 25 August 2017 añára genocide or dine añáráre de genocide goijjé dé. Tóile yíantu añára din híbar mazé, din híbar mazé añára ekkán ki toiyari goijjí, duniyaire daháibolla. Duniyaiye tuñí ar zonottú ekkán loi share goríba de, cis yían kino, kessú no. Yían uitattú loiyó, boddaiye ekkán Id Mubarok banaiyé, góre guccí thiaire diyé. Id Mubarok yían monjíttú huáiyo no foré. Ekkán dile ói zagói, hoó toré diyé de no né. Yíayo héinla no fán. Ene, tuñí ekkán ki goijjó? Tuáñr hondila, tuñí ki support goittó sór, sobut goittó sór? 25 August or mazé Bormaye añáráre genocide goijjé. Bormar military ye Mok húdda miyaiyóre, Mok sára no, Mok húdda miyaiyóre goijjé dé. Kiyá Moge te sitamme dhaki ainné dé, Doctor Emon, Dr. Kainsumi hoó dé, ítara te sitamme añáráre dhaki ainné dé. Tó dhaki ainné dé óile, yáni military dhaki ainné dé ngunottí. Tóile añára ki gorít fari? Ki hoiyúm, añára duniyaire ki buzáiyum? 25 August olla toiyari goró, aró di din asé. Ekkán poster, ekkán furan video, yíanoré create goró, ekkán furan post ekkánor yíanor mazé lekó, lekká ginor uore no, noiya. Iín óilde ki, añára din jari gorí, din karwai gorí. Añára to honikiyóre bolo barai no fari, Allattú magiyum, baki iín goríyum. Ar añárattú ekkán ziyán mumikká ape goríbolla ekkán rasta asé, cis íbar añára age loi zaibolla kucíc goríyum. Amerikaye, Amerikar sorkar Afganor manúic zodi ocántit foille hoó de añára abbaró bombari goríyum, abbaró tuáñrare hámela goríyum, en hoór. Yá furedde ine boddac gorí no farer, sibi dóriyoré zargói. Eé? Maincé hoó fán giyar fundor mazé petrol diyé fán, eddúror mazé sibi dóri neeli no toór decóttu zoór goi de, arekbar bombari goríbo en hoódde. Hoótte zodi Afganor manúic ocántit foijjé de óile. Afganor manúic ocántit foijjé de óile. Toi Afganor mazé zará ók cók goróinna ehón asé, hítara dui doilla ók cók goróinna. Age accíl de bana sunote Rosulullah. Rosul sallallahu alaihi wasallame zendilla hoiyé héndilla goróinna. Ar ehón, ehón ki duniyailla yó akérotolla yó duní situation ore báfi ham yián gorér tará. Surot hal. Duní situation ore báfi ore ham gorónor mazé faida. Kiyá? Tuáñttu átor mazé dec údda nai de óile, tuáñttu théngor tole zobin údda nai de óile, tóile tuñí ar zonore hámla goríba keéngorí cúru gorí. Étella húnikiyóre bol dite, húnikiyótte bol loite, húnikiyóre zabaiyóre, húnikiyóre dhak maitte, nizor zobin, nizor théngor tole zobinor zorurot. Hétella ki gorá foredde? Duniyar situation ore báfiyóre duniyai mozino sola forer. Yián hoitó saidde ki, tuáñra nizor koum zará asó, hotá fúnor, no fúnor, duniyar situation ore yó báfa sinta goríyóre, duniyar hál haliyotóre yó system or uore, demakor uore aní báfi, añí añár decór hálotore keéngorí changing gorí fariyum de. Duniyaré muúntu raká foribó, akérotoré sukor nozorot raká foribó. Duniyanore rakíyore zodi añára ham gorí de óile, e bosór na kamiyab no ói deri, na zano ói deri, aiyédde bosór incállah kamiyab óiyum. Añí mori gele añár fuain kamiyab óibo. Zodi se duniyan hálore mumikká no rakó de óile, Yián gura koumti Allah. Duniyan hál monti rakónor mazé toi faida asé de, noile nai. NUG governmente gura PDF bekkínor átot mazé Bormar zedún niki ham goróinna asé. Live share goró, Facebook wagairar mazé, WhatsApp or mazé, zeddur faro. NUG governmente PDF hoódde, PDF e, PDF ore gura zom foti foti átiyar foóñsai dibo, bonduk foóñsaibo, tarare en hoódde. NUG olai. Duniyait hodún nezam asé. Ar hodún hotá maincé buraburi hoói giyói de hádis no, hín. Ar zonore hala ragile bóle bala reza. Ene, añáráre nuksani goittó saiyóre, nuksan goittó zaiyóre, nuksani goittó saiyóre, Bormar public ottí, Bormar military ottí, Bormar policy bas ókkol ottí, Musolman, Rohingya Musolman ziín asé, híinore nuksan goittó zaiyóre, tará nuksan ói giyói. Hala ragile bóle bala reza en hoódde, yián óilde e hotá. Kiyólla añáráre nuksan goittó zaiyóre, tará nuksan ói giyói de. Yá tará añáráre bagi hoite hoite, hóraf hoite hoite, tará nize hórafot fori giyói, tará ezzonore ezzone aiccam badam en hoór. Itará military re hoór, military itaráre hoór. Foila mockari mockari mikká accíl, ehón haza baza hás ói giyói. Ehón ki ói giyói? Haza baza hás ói giyói. PDF olattí de bonduk asé, bonduk asé, tánor baade yó hoódde ki añára PDF olar áte áte, kiyá PDF or girosko ola uwa tará. Eçé Rohingya yó kiccú kiccú asé de no niya? Bout hodún asé. Ganoni 3rd June hoódde, kiyé 12 June banar, kiyé 11 June banar, kiyé 30 June banar. Hodún manúic asé 30 June or girosko olar. Decót táiyore genocide goijjé giros mui. Demakot mazé ki hono bura kuttaye muti diyé né manúic inor. Decót táiyore Bormaye 30 June banadde, decót táiyore ekkán báfa sintar mazé. Decót táiyore genocide goijjé Bormaye. Nosol hótom goijjé. 30 June or giros neeli giyói. Ó bazi ókkol, bura kuttaye muti diyé niki matar mazé. Bura kutta mane hoijjaiya ar, hoijjaiya kuttaye. Isab gorí saá no fore, gura decót táiyore cis ekkán kengori añí. Hé. Tóile ehón hoitó saidde ki, PDF olaye. Hítara girosko ola, NUG ola girosko ola PDF or. Étalla añára hoóde zon foti foti átiyar foóñsai diyum. Kiyá? Neta kormi ziín asé híin de bidece bidece. Moredde hon public. Zattú decór hóuc uiththé. Zattú decór tes uiththé, híte moredde, híte decót. Mane, akér foijjonto zaiyóre ki óibo de, hítalla kiccú ekkán nuaibó. Hítalla kiccú nuaibó. Ói decbók zará asé, ítaralla 250 tiya, 200 tiya báta aibó. Éilla dakor jiran decór mazé dekí de no niya. Tuáñra muktijuddó, muktijuddó tuáñrare 200 tiya dóri fottí mace diya zaibó. Ítar fuawa mori giyé, fuawa táito lorair mazé, íte eçe bout kessú gorí faitto. Híinolla faddo hodún 200, 250. Toi aiyó híin diya zaibó. Héndilla ar iya. Toi tará alla, añárálla nuksan goitté goitté, ya tará nuksanit tará fori giyói, ehón hoódde ki añára fottí zonor háte háte añára ki diyum, hoóde añára bonduk tuli diyum. Iín óilde duniyair maincóre fúnadde. Duniyair maincóre fúnadde. Mogor asé yó tará. Eciyar director e hoódde ki doóñr doóñr bonduk, taráttu noya noya bonduk. Ar Kiristiyane bagine hoódde híba yó hoódde tará noya noya bonduk estemal gorí farer. Tó farer ong hoódde yíanor ekkán moksód asé, motolob asé, taráre maincé dettó. Tó hé hísabor uore ki gorá za? Cainaye Julai macór 8 tarík lóti acá zaba bon gorí diyé Bormar loiyóre. Kiyólla? Korona biyaram beci óiye de étalla en hoór. Ar Bormar mazé ziín bizines goróya, decór mazé faida anóya, loizoya, ziín accíl, ín bekkún ki óigiyoi? Dargói óigiyoi thiañ foicá beggín. Hodún los háiye dé, hodún nuksan óiye dé. Hoitó raa nai fán héndilla óiye. Kiyá, Bormát ekkán cis asé, dak loi felon. Hálottí nolottí zedún mas uçíbo, baganottí zedún suwari neelibó, tormuz neelibó, ín beggín añáre besa foribó tottí. Ene en hoi dak loi fele, ó tó beggín taré beiccé dé, rifis redi hísabe. Uitar thiañ beggún ki óigiyoi, felastik óigiyoi. Tó hoddíke 8 tarík kiyólloti aziya maidder macór diriya Julai macór. Toi Ogostor bout din noóile, 23 tarík óile, iín bekkúno aca zaba bon gorí diyé dé tolla Bormaye solafira taráttu beci toklif ór. Toi beci gunári óiye en hor. Iín óilde aziyar hotá, abke aiyó nizor uore. Rohingya thaimor, Rohingya thaimor mazé endilla uggúa cis góli roiyé, híbare neelaibolla bóliyore Bosó Ataullah sábe kissú hotábattára hoi aiccé. Hoódde ki, añára dase nicá besoya, nicá loiya, nicá hoiya, nicár bizinis goróya. Iín óile dóriyore añára sáñza diyum, noóile añára sórkarore lagai diyore sáñza diya faiyum. Hotákkan, cis ekkán roiyé to. Noóile añára sórkarore dóra diyum, ar noóile añára dóri faridde óile añára dóriyore sáñza diyum. Ehón Rohingya thaimor namor mazé bout manúic bout dhoilla gorí soler de, onora dekó. Kiyá? Dhul fóoiror fóti hoto fóoir neeli zargói, dhañrar fóoir neeler. En eite nam diyé de ki dhul fóoir, er kissú dhañrar fóoir neeler, kissú dhagor fóoir, kissú fagor fóoir, hoto dhoilla neeler. Tóile ehón zaiyóre tará nizor muké zettó telan diyé, ere kissú kissú maincé boyan der de, ere hoódde. Dhem kagiló bara bañde hoódde, misá hotá no. Nofúraibó cisín. Bara bañdat táibo de. Kiyá der ham banai ki? Siriyóre noóile bát faddon, afor noóile híba de gacon icére góliyóre aillar don banar honó ham nai. Kissú kissú hoóde ARS er manúic ke eçé dóra forer en hoór. Beci manúic hoóde WY beser de eçé dóra foijjé. Tuáñr folana sáb, dosana sáb, mosana sáb, osana sáb. Hotá yiánottú buzá za de ki, Rohingya thaimor Bosó Mugre hotár hísabe buzá za de ki, añárar jamaator mazé honókkan 19 20 ói no fare, 20ye 20 táa foribó, 19 20 ói no fare. Kiyá? Bekkín uzu yó táa foribó, sistemor uore yó táa foribó. Héyar baáre zodi tuñí ekkána gorí loijjó de óile, ar noóile añára sáza diyum, kanunor baáre giyó de óile, noóile sórkarore sáza diya faiyum. Tóile kissú kissú manúic foicár lalsiye ham tam gorér, hín sórkaror átot dóra forer. Buzí fara foribó de sórkaror átot dóra forer. Lekin hín oçé yó nam loi diya ó de. Manúic hín dóra forer, dóra foijjé de hín buzó de ki itarar manúic no. Kiyá? Ziín dóra foijjé hín itarar manúic no. Itarar manúic óile hín no besa foribó, no gorá foribó. Itarar hotá. Bosó Ataullah sábor hotá. Ítarar manúic hín no gorá foribó. Hín goijjó de óile tarár manúic no. Tó tarár manúic no óile tuñí dóra foró goi na. No foró de óile dahái diyóre dóra felaibó. Ite iín besara, iín añárar manúic no, ítara loi za. Iín asé. Beci hókkor. Beci hókkor uore uggúa Rohingya koume cis faiyé de íba óilde íba saf zora zora. Hétolla onora aziya thaim uggúa aziya soler de íba haliya no solibó. Mongolbar aziya furai gele goi hailla buidbar aibó, bicibbar aibó, din solat táibo, mac solat táibo, fissá no aibó, mumikká solat táibo de. Aziya hamai no faro, waicca táikko, muckil nai. Lekin haliyó hamai no fariyóre waicca táikko de óile duc tuáñr. Aziya guri no faro, góror mazé hána fina aní no faro, waicca táikko osubida nai. Zodi hailló duk guriyóre kessú aní no faro de óile duc tuáñr. Duniyair mazé bekkín gorib óde, hos fos sára foida óde mar feçottí. Duniyaittú zaibar cómot zodi tuñí gorifor hálotot moródde óile duc hár? Duc tuáñr, kiyá tuñí ham nógoró, tuñí mehénnot nógoró. Duniyait aibar cómot añára aiccí de añára dec loot nófai, zobin faiyí de Allar zobin. Añárar dec yián bóli hoói añára aijjó loot nófai. Zodi añára duniyaittú zargói de yó, zodi añára dec sára bóli hoói zargói de óile duc hár? Duc nizor. Duc nizor. Te hétolla endilla uggúa de asé komiti loot fai, sistem loot fai, ere zodi añára híbare hefazot no gorí de óile, Allaye añárattú loi zaibói goi cisí. Hefazot no gorí de óile. Hefazot gora foribó tarare. Baijjaiyóre. Tará asé bóli ki hoódde? Añára fak baijjai baijjai, dhak baijjai baijjaiyóre añára Arkanor mazé zita solafira gorí farir. Lekin yar age ó sanda uggúa okúlti aiyé, kuli uggúa okúlti aiyé, rui áñçi ainto, dhaki ainto hoilé bañdí aner, uggúa tore mokkol. Ar tará, tará ki age hodé endilla musibot ókkol aiccíl. Ehón to añára izzot se zettára asé, ettára no añára hom gorí izzotor sáñte tái fari, kuli sanda beci diya no forer, duñra-duñri gora no forer. Tóile yián, híyanor borkot, tarár borkot, Allar mazé. Allaye toufik douk bas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bekkúnore tarare solibólla aró beci soiddin mozin solibólla, duniya yián ar no, foriyar dec sáro, nizor decót talac goró, sobse problem cánti ói zaibói, incállah.